Ирӗк паман вырӑнта машинне лартса хӑварнипе тӗп хулара пурӑнакан канӑҫне ҫухатнӑ. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннине Леонид Петров корреспондент уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Ӗҫ-пуҫ раштав уйӑхӗнчех Бабушкин тӑкӑрлӑкӗнчи саккӑрмӗш ҫурт ҫывӑхӗнче пулса иртнӗ. Роман Ильин машинне ҫул хӗрринче лартса хӑварнӑ. Каялла таврӑнсан вара тимӗр учӗ вырӑнта ҫуккине асӑрханӑ. Кӗҫех автомобиле эвакуаторпа штрафстоянкӑна тиесе кайни палӑрнӑ. Водитель сӑмахӗпе вӑл ҫийӗнчех ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцине ҫул тытнӑ. Инспекторсенчен кирлӗ документсене алӑ пусса илсен арҫын машинне ирӗке кӑларма Эгер бульварӗнче вырнаҫнӑ штрафстоянкӑна ҫитнӗ. Вӑхӑт 22 сехет иртнӗ пулнӑ. Анчах хуралҫӑ автомобиле ҫав каҫах парса яма килӗшмен. Роман Ильин ҫухалса кайман, полицие чӗнсе илнӗ. Саккунлӑ пурлӑха тавӑрмаҫҫӗ тесе заявлени ҫырнӑ. Йӗрке хуралҫисем ку ыйтӑва икӗ эрнере пӑхса тухма шантарнӑ. Ҫапла вара водитель тепӗр кунне ҫеҫ машинлӑ пулать. 17 декабрьте виҫҫӗ ҫурра кӑнтӑрла иртсен килнӗ машин нарушенипе Волга. Хуҫи килнӗ машини патне ҫурҫӗр иртсен пӗтӗм хучӗсем йӗркеллӗ пулман та докуменчӗсем разрешени пулман кайӗнчен. Ҫавӑнпа машине парса яман. Ман сменщикран. Каран тепӗр кунне хам ӗҫлеме тухса и килнӗ вӑл пӗтӗм хутсене пуҫтарнӑ. Йӗркеллех, веҫ мӗнле как положено. Оформить туса машинсене кӑларса янӑ унта. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнне те явӑҫтарнӑ калаҫура тавлашакан енсем протоколсене тепӗр хутчен тӗрӗслерӗҫ. Машина тавӑрмалли документра иккен инспектор ирӗк панӑ тесе алӑ пусни пулмалла. Роман Ильинӑнне шӑпах ҫавна асӑрхаймарӑмӑр та. Ҫавӑнпа машина штрафстоянкӑран илсе каяс тесен транспорт докуменчӗсемпе пӗрлех протоколти йӗркесем тулли пулмалли ҫинчен тепӗр хут асӑрхаттарчӗҫ специалистсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.